Kakku, Kõraski kakku. Mitte leiva. Mitte. Aitäh. Palun. Olegi unna. Lägi. Mul on autos käinud. Kas me saime kõik peale, mis vaja on? Mitte enne vähemalt või? Jah. Laia palga. Läksin juuksed kammima, kamse kukkus merre. Merest tõusis kullast mees, ütles ole terve. Tahtis anda suisa suud, kaela kullast raha. Küsis kaasaks kindlasti, tulla talle tahan. Lubas ainult kätel mind kogu elu kanda. Nikkerpaare otsal paranduse anda. Mina talle vastasin, enne hüppan vette. Kui et kulla kütkisse, annan enne kätte. Üles alla juuksed valla, taevaservad kiigun alla vabana, kui sini kirjuli. Siia sinna lendu minna, arm ja rõõm, kui täidab rinna maailmas, vaid ilu hoiab mind. Mis ma kulla kutsele, oskan ikka kosta, pole ilmas varandus. Emme ruugumme ruuvas, vaas vandus, ette puri tantsu.